El mal estado de los caminos llevó a esto, lo que usted ve. El ICE tuvo que utilizar una yunta de bueyes para poder trasladar un transformador y atender una avería en un territorio indígena. Como vemos en las imágenes, la cuadrilla tuvo que pasar por calles en deterioro importante, ríos también, para poder llegar hasta el sitio donde se presentó la falla. En la comunidad afectada viven solo 8 personas quienes volvieron a tener energía eléctrica.